Жиганьяга агротехнологическая ортоскола тыгархифу научный влияет и хайствата науката доктор Константин Степанов оскола лютигар сюбама бирер. Ученый олоқтоқ бұрдуксены сирахын тухана негемтелақ бүлюделер астырга нехленене ыңырда. Бәйе бұрдуксиятыттан айылғы белбіт бәләқтәреттен астаммыт ингемтелақ тухалақ ахалығы сирге ыңырар тыға хайствата наукатын доктора Константин Степанов эжген сиригер келен олоқтоқ торго поварларға мастер-класс иттам. Эти мин колобра именно манник болар дебеппин кенилер манник көрөннөр, уанна манни истеннер, уанна манни гоңордуннар, уанна бәдерер токкойдан аллар болады. Кени бу отону тутту бута, бигиятын отону тутту бутын сөп, биги канны гэрэ киги сир, киги аска туттар отторун, эбеттер эмтэг оттору тутту бутын сөп эбеттен. Онна мин колобра эти каддах боллағына қандық бір емеға ол астары тұттуққа өбеуі нәмиеті бәлімні тұранмын кепсәмін бұхарам беребін. Бүгінгі Константин Максимович алты ұраты бүлуделері оңырын көрдірді. Білінілақ, шубалақ күнді өпкі салата. Үрін балықтан пүрі, мин, сұғынынан оңғылы бұд соустақ, омыл, әрілі біт таба әттәк, отынноқ, пицца, онына пүрі өлемміт қортосқаны көрчаққа әбен олық тоқтыру соғытта. Бүгін Константин Максимович көрчаққа қортосқаны әбен берерін насынырғатын. Мастер-класс кеннеттен қағайқылар мантан ала туғы туманы тұтты баққары, айылға бәліқтарын туғанан, иңемтелақ міннегіз білуделері астан, желіақтарын чугас жандарын күнділуақтары тұрдыға. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, әжіген.